siin täna mängida, ehk siis neil läheb Rummu vastu väga raskeks, sest Rummul on kohal põhimõtteliselt kõik mängijad, veel kaartidega Risto Päkko ja varus on number 11 Maksim Mitrofanov ja 27 Andrus Kosak, aga siin juba lööb Aleksandr Sepago värava, konksutas siin mehed ära ja lõi 1-0, mängitud on 41 sekundit. Ja jättis Eduard Kobasniuk nüüd Sepago täiesti üksi. Vabandus oli Korport Jantki, jättis Eduard Kobasniuk täiesti üksi ja seis on juba 2-0 ja Rummu on minema sama teed. Head momenti Vulsile. Nüüd on hea võimalus Rummul. Ja kas Rummul lööb sealt ära? On seal olema. Ja paneb niimoodi laerutas praegu latti alla selle Igor Portjanki. Ilusti naerus. Üritas jätta siin Päkko. Maksim Mitrofanov ei saa palli kätte. Ja kas see käis sees? Ei käinud, näitab kohtunik. Hea löök oli siin Taivo Pärnametsa poolt, aga mängu silmeti vastu ja teine poole käi 2-2. Nüüd nii lihtsalt mängiti üle. Ja taga postis siis lõi ära. 46, German Muhin. Kui sealt mööda vajutama, teine poolek tulema teiega tagasi, seis on 4-0. Lonkamas ja vigased. Ehk siis see Mission Impossible jõgeva uko. Sepago, nüüd on ülekaal ja Taivo Pärnamets on jälle vahel, aga see ei lähe välja. Ja siit lööb Mishenko ära selle Ivanushko söödu. Lahendasid praegu hästi ära seal meest ja tagant tuli. Ljov. Luhaorg. Ja Luhaorg lõi ise ära. Saab ka... Läks ise löögile. Ja Andrus Kosak lööb posti. Ei lähe Vulsil need pallid sisse. On need momente palju. Rummu lööb sisuliselt kõik ära. Ja Vulsil on taga auk. Ja Mishenko. Tõnud pall. Võib ka vastas sõimata. Kui võib vastastele öelda inetusi vene keeles, aga... Ja karistate nüüd ära. Nüüd ei tule seal momente Vulsil enam. Aeg on ka vähe 34 sekundid. Ja lööb võra viski. Jalge vahelt ära. Siis on 8-0. Mäng ära lõpetada. Tänud kõige, kes vaatsid. Ühepoolne mäng. Täna 8-0 ja Rummu selgelt selle võitis. Näeme teiega järgmistest mängudest.